Laga mi djis duna un ehèmpel. Si bo tin un consultancy, no? Aw, bo ta pensa por ta e kambionan tin djis impakto riba BBO, un tiki oumento. No. E persona ku tin e consultancy, awor ora ku e mester bai kumpra su ink, e ink a bira mas karo. E e papel pa su printer a bira mas karo. E gasolin a bira mas karo. Tur kos a bira mas karo. Ke men e oumento di su preis no ta bai ta 2%, 3%. No. E mester bai hisa su prijs ku 15%, 20%. Anto ken bo ta kere ta bai paga esaki? Pueblo. Pueblo ta bai paga esaki. Ke men, na final di luna, esun ku ta bai sufri mas ta esun ku awor a haña un pleister. E pleister di un oumento di salario mínimo. Ku no ta bai hasi nada pa e poder di kompra, pasobra ta un pakete. Ora ku bo ta hòrta. Ora bo ta hòrta e poder di kompra di un pueblo, bo no ta dun'é bèk ku un pleister, bo no ta dun'é bèk ku un mangel di hisa salario mínimo. E ta un pakete kompleto. Anto, na mesun momento lokual bo ta hasi, no solamente bo ta ataká, pasobra ta ataká bo ta ataká e hòmber chikito, bo ta ataká e komersiante, bo ta ataká nos sektor turístiko, anto kon bo ta spera ku nos futuro ta bai wanta tur e slanan aki? Nos pais ta resiliente i mi ta spera ku e ta resiliente sufisiente pa e por sobreviví e koalishon aktual di gobièrnu aki. Esei ta lokual mi ta resa ku ta bai sosodé, ku nos pais ta resiliente sufisiente pa por sobreviví e gabinete Wever-Croes dos.